Ydy hwnna'n weddol reoledd? Weddol gyson? Ie? So dyna ni lefel bach i chi fyna nawr. O fi'n siarad, a'r un peth gyda'r mic arall hefyd. Helo, fe enw i Wma, a ni ddarlledu'n byw o Ysgol Lanrug. Osgi hwnna, a ddewn ni nôl ar gerddoriaeth. Chi'n gweld lle mae'r drums yn dod mewn fan hyn? Bach o'r drums yn dod mewn fan hyn, yn dos e? Chi'n gweld? Ie, so ddewn ni nôl y ge i tua'r fyna. Rhaid y broblem sy'n ni fan hyn wedyn, mae'r gerddoriaeth yn mynd i fod chydig bach yn hych ar y gyfer y llais. Gwrando ar Cymru FM, falle ni'n byw o Ysgol Lanrug. Dyma chi yr o. Mae'na bwthyn bach arall i gael. Chi'n gweld hwn fan hyn? Envelope tool. Chi'n gweld yna hwnna? Mae'n wasgu hwnna, clic. Wedyn, rhoi llinell, rhoi fi bach gwyn fyna, clic. A clic bach arall, a be ydw i'n mynd i wneud na lawr? Gwrando ar Cymru FM, rydyn ni'n fyw o Ysgol Lanrug. Dyma chi yr odds yn canu cofio by'r ysgol. Ie, faint yn glir, a hefyd bod digon o lais gyda fi sy'n byd yn wath pan ych chi'n troi radio yma yn y cyferwyr yn dweud. Helo. Ni. Gwreiddiau. Ti'n hoffi'r gaman gwreiddiau? Ie? Oce. Ni wedi gofio hwnna ni. Fe'n hwyddus a da chi'n gwrando ar Cymru FM. Yn cadw... Cwmni? Ni'n cadw cwmni yn hanner awr nesaf. O'r ceiniog yn cael car. Helo. Ond ceiniog beth yn cael car. Tsunami. Oce, mae eisiau cael gwared yn y darn ar y dechrau. Sision? Siswrn? O, oce. Siswrn. Helo, fi Iris a fi'n gwrando ar Cymru FM. Helo, fi'n Tommy a fyddwn ni'n cadw'r cwmpeini chi'n hanner awr nesaf. Ond gwneud.